Saib lawm, tam sim no lawv ntes tau ib tug tub sab tuaj mus nyiag os lawm na. Tuaj nyiag tus niam tij no tus os lawm. Yawg hluas, koj npe hu cas? Neeg mas tuaj saib coob tshaj plaws lawm. Muab thaij ntag me tub, kav tsij muab thaij mus rau teb chaws saib kom luag tej paub hais tias nim no niag tub sab nyiag os no yog leej twg thiab nws saib nws yog leej twg os. Tub sab tshaj plaws. Yawg hluas, koj nyob qhov twg tuaj na? Hais lus npaum cas kuj tsis teb li na. Lawv yog Nplog, lawv yog Nplog los yog Lwb? Cas Koj tas kuv mus ntais pob kws pem lawm tsis muaj neeg nyob hauv tsev li no. Tus no lawm, tus os nws nyiag, Tuaj qhib qhov rooj los ces nyiag kuv cov nyiag ntau zaus lawm yog no na. Xyov yog txog txij luag tej pov xyov twb noj nws pes tsawg zaus kuv cov os mas ploj tas li na. Saib puas niag nyiag li, kuv li ces muab nyiag tas li los tshuav ob tug xwb nws tseem muab nqa tas thiab. Tub sab tiag tiag yog no, zoo tes zoo taw no mas tub sab tshaj plaws yog no. Ib chim yog hais tias nim no lawv cov txiv neej los no ces yuav muab rau pem kooj Tau tub sab mus no los khaub hlab tshaj plaws yog no na. Tub sab tiag tiag yog no. Yuav coj mus nim no rau pem kooj tsheb kuj yuav muaj caws muaj cas. Tub sab tshaj plaws. Os ploj tas, ub no ploj tas. Tuaj saib coob tshaj plaws.